Lenjer moteika donyi. Lenjer moteika. Pirojar. Hello guys, takam guksu, ani video soba, jihetu nolu ha lamsu taniké jai supa, ngo dung supak Sisi Tongani araso ké, Mesagi dolung araso, so dung Tingtong Pegu poriyal opélo, bulukké Pegu poriyal ké opín idung, so, emeng kamopé emergency ekdom, podong kabi amai dungba, 2 lakh toka pura urgent na mane emergency 2 lakh tak, jitu kangkin nokké kangkin tani khobor bilang omdung, odokké ajo. Kumsunam karon sém odokké bulu lukan biyépé, odokké ngosin dumarok borok siyénda, kapalai rengama appíng. Supak odokké ngom dumar borok suyé, borok suné sé buluk Tingjong Pegu Opé Kébang lokké secretary, sir bí ngom dumar borok suyé, odokké buluk main uddesho dém, nolum appíng kamopé, odokké supak dumar ngom borok siyénda. Ha, bolo dé. Ngo sati jona video sém mobo kori dung, kapana iyémílo, Tingjong Pegu poriyal lokké, ngom gogla matai, ngorung time sém bilatoma, lamté giri goro dula, podong ola plus. Odokké kaik duba bolo, kaik duba, Bajrang Tingjong Pegu poriyal bulukké, Sodiya tokké Burai Boroli édé bulukké Pegu poriyal udi, gikum sul lungku. Odokké, jitu bulukké guruttopurno agom damo tanmai, odokké sa podong pa nama bulu hampa dukku amso poriga. Odokké main uddesho dém kapana mimai. Iriman somanam silo odok kudar ko lugula koma, to pangmulo, duk pagdari chesta é, odokké bulukké. So Tingjong Pegu Opé lokké bulukké guruttopurno agom ko lukan diyépé, odokké Dipak Pegu sir bí dung, odokké sir nolukké Pegu poriyal Opé lokké jitu unnoti boro ko. আজি আমাৰ মেচাকি মানে আঞ্চলিক কমিটিৰ উদ্যোগত আৰু চেণ্ট্ৰেল কমিটিৰ সহযোগত আমাৰ ইয়াত আমাৰ অপে, তিনিজন পেগু অপেৰ মানে মিটিং এটা অনুষ্ঠিত হৈ গৈছে। এই মিটিঙত আমাৰ সাতখন আঞ্চলিকত আমি অংশগ্ৰহণ কৰা আমি পাইছোঁ আৰু আমি এই আঞ্চলিক আজি এই কমিটিৰ এই সভাখনত আমি প্ৰস্তাৱ কেইটামান লোৱা আছে, গুৰুত্বপূৰ্ণ প্ৰস্তাৱ। প্ৰথমে আমাৰ তিনিজন অপেতে অসমৰ বিভিন্ন প্ৰান্তত সিঁচৰিত হৈ আছে। এই সিঁচৰিত হৈ থকা লোকসকলক আমি একত্ৰীকৰণ কৰা। আৰু দ্বিতীয়তে আমি ইয়াত মানে আপদকালীন এটা মানে পুঁজি গঠন কৰিবৰ কাৰণে প্ৰস্তাৱ লোৱা হৈছে। বিপদকালীন এটা ম্যাদ পুঁজি গঠন কৰিবৰ কাৰণে প্ৰস্তাৱ লোৱা হৈছে। আৰু গ্ৰন্থ কাৰণে আমি আপ্ৰাণ চেষ্টা কৰিছোঁ। আলোচনী উলিয়াবৰ কাৰণে আমি তিনিজন পেগু অপে তৰফৰ পৰা আমি আজি প্ৰস্তাৱ লোৱা হৈছে। এই গোটেইখিনি প্ৰস্তাৱৰ ওপৰত বেছ কৰি পিনি আমাৰ যিবিলাক উপস্থিত হৈছে, উপস্থিত থকা মানুহবিলাকৰ মানে পৰামৰ্শ ভিত্তিত আমি আজি এই প্ৰস্তাৱবিলাক আজি লোৱা হৈছে। আৰু বিশেষ ধন্যবাদ, আমি ৰাহুল ধন্যবাদ জনাইছোঁ। তেখেতে খন্তেক সময়ত আমি ইমানখিনি মানে ব্যস্ততাৰ মাজতে তেখেতে আমাৰ আমন্ত্ৰণ ৰক্ষা কৰি আমাৰ ইয়ালৈ অহাৰ বাবে তেখেতক বহুত বহুত ধন্যবাদ জনাইছোঁ। Ngo Mesagi Tongani sokké, ngo Silapathar Residential Higher Secondary School sokké principal হৈ retire হৈছোঁ। Sé silokké Tingjong Pegu Opé sok এটা ৰাজহুৱা সভা। এই ৰাজহুৱা সভা sok মোক নিৰ্দিষ্ট বক্তা হিচাপে মাতিছে। এই সভাৰ মূল উদ্দেশ্যটো হৈছে, সেই সভা sok কি বোলে এটা বংশাৱলী প্ৰস্তুত কৰিব আৰু এই বংশাৱলীৰ যোগেদি বোলো Tingjong Peguké kai Opé অকল দুজি ক'ত কোন কোন জেগাত আছে, সেই সকলোবিলাকক একগোট হৈ ইহঁতৰ পৰিয়ালে সমাজত ভৱিষ্যতত প্ৰজন্মৰ ল'ৰা-ছোৱালীবিলাকৰ শিক্ষা দীক্ষা আদি বিভিন্ন দিশত উন্নতি সাধন কৰিবৰ কাৰণে এই কমিটিখন গঠন কৰা হৈছে। আৰু এই কমিটিৰ মূল উদ্দেশ্যটো হৈছে ইহঁতৰ প্ৰজন্মবিলাকক ভৱিষ্যতে এটা মানে হেৰি উন্নতিৰ দিশত আগবঢ়াই নিয়াটোৱে হৈছে এই সভাৰ মূল উদ্দেশ্য। Tingjong Pegu Opé turyarye. Tingjong Pegu Opé turyarye. So, Tingjong Pegu Opé lokké aipé ainé ainé siddhanto sir bulu ladung je, appíngké Opé poriyal so hampin siddhanto lab lage. Jeneke, future, bhobishyot légapé agké bíro mang, ao mang, ainam légapé bulu sé Tingjong Pegu Opé silokké meeting sé midung hampila aipé ainé doying odokké Bajrang ko ané Opé dung bulukké, oi mojang molangné, dumdum manjona dung, so, iriman toman ni nolum kaopé. So, sati wana mongkang silok video sé mobo pori dung, bulukké Pegu Opé lokké kangkanopé karjosuchi adai gao, so arang sok mapola bulu, oini do moyenda, kajo nolu ani tanmopé. Oya chakori kamang nangok kawan ma bito. Chakori kamang nangok kawan ma bito mang. No, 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 baba. কবিতা dém ৰচিত। Oinam légang yumdíro dém kídodém dolung kumrí tanié sima dupé émgéto. Lunam tanam gíbat ban gígel yamyé émgéto. Ramayon pairo sipé, Mahabharot pairo sipé, odok simpémamo péna, Buronji pairo sipé na. Okom do mursu tobona, okom té mursu tobona. Number bego to, Tinjong Pegu Pegu punto agen ko number beng mana. Idam bilat koi, bilat koi. Madir masong maladung, Tinjong Pegung nati puti ayadam sin bilat koi. Dayo, ya na, susadam sin bilat koi. Pega, asina sok dumpang awai. Agnom nama ya dayo, pega, asina sok dumpang awai. Mapoma dira kudam dayo, pega, pila pela yu pang awai. Anam kong kom madunga na panoi jong ki golu da bajai ki na jai ki. Arin ko bukan toi ma bong yi ko ma gong an nai kama. Oi nul mat, oi nul gupam tagai buloi ki noloi ki. O namo mang nati puti edi ki ni di.